Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren, sizlerle bugün güzel bir oyun keşfettim. Bu oyun Google'a herhangi bir şey yazınca çıkıyor. Bakın, internete bağlı değil. Dur. Mobil veriyi kapatalım. Wi-Fi'yi de kapatak. İnternete bağlı değilsiniz. Sonuçta bak, o yağmurlu şeye tıklayınca almış gibi oyun sana. Çok güzel. İnşallah. Bak, bu karga mı her neyse onların gagalarına değince ölüyoruz. Bence oyun çok güzel ya. De şu arkadaş bize şimşek atmazsa çok güzel olur. Ay. Aa! Soktu bunu bana. De durun arkadaşlar, şöyle şu aşağıdaki bulutlarda ölüyoruz. Bir de yukarıdaki çok yükselirken ölüyoruz. Yükselirken ölüyoruz. Bak, gördünüz mü, öldük. Şemsiyemi ısırsa bir şey olmuyor. Ama bana batırırsa Google'unu ucunu bana batırırsa ölüyor. Hayır. Ya. Ne? 40 olduk. Az önce 132 olmuştuk. Hayır. Aa, 132 geçeceğiz mi? İnşallah geçerim. Aa, geçtim. 140 oldu. Hayır. 2 tane geldi. Gagaları şemsiyem batıyor ama bir şey olmuyor. Lan yuh. Yağmur geldi. Ah be. 244 aldık. Kral be. Lan kuş. Demek ki havalardan gitmeyecekmişiz. Geri gidebilmiyoruz ya. Bence çok güzel bir oyun. Yani böyle garip oyunları. Mesela ayarlarda var. Ne oldu lan öyle? Oyun bug'a girdi. Ayarlarda da böyle bir tane oyun var. Onu da bulmaya çalışacağım. Bulmaya çalışıyorum. Ha, gördünüz mü, ne oldu öyle? Bug'a attı bizi oyun. La. Aa, bak ben bir şey yapmıyorum abi. Bug'a sokuyor bizi oyun. Tövbe. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, videolarımdan ilk sen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın ve görüşürüz ve bay bay.